פיין, אונז גיי אונז דארף מען ענדיגן די פרק, אונז זעמיר דא דף ע' עמוד ב', און ווי האלטן אונז דא? אמר רבי יוחנן, so אונז רעדן מיר דא ס'איז א מחלוקת, ס'איז דא א מחלוקת רבי מאיר און רבי יהודה וואס די הלכה איז אויב איינער שעכט א, נישט איינער שעכט, אויב מ'מאכט מליקה אויף א אויף א עוף און ס'נמצא טריפה, איז לויט ר' מאיר האט די מליקה אויפגעטון אז אז די עוף איז שוין נישט מטמא בבית הבליעה, לויט רבי יהודה איז די עוף נאך אלץ מטמא בבית הבליעה. זאגט די גמרא, אמר רבי יוחנן, לא התיר ר' מאיר אלא בתמימין, אבל בבעלי מומין איז ער לא. זאגט זאגט רבי יוחנן אז ר' מאיר ר' מאיר זאגט אז אז איינער מאכט מליקה אויף עוף וואס איז נישט מטמא בית הבליעה אפילו עס איז טרייפה דאס איז נאר אויב די עוף איז געווען בעצם ראוי צו זיין א קרבן, און ממילא אויב די טרייפה איז, דו האסט געמאכט מליקה אויף א עוף וואס בעצם קען זיין א קרבן און ס'איז כשר צו זיין א קרבן און ס'איז חל אויף דעם א קדושה, און פיין, איז יעצט די מליקה האט בעצם איז די מליקה האט אויפגעטון אם עלה לא תרד לאמיר זאגן. און ממילא איז וועגן דעם איז איז עס האט עס מוציא געווען מן מן הנבילה, אבער אויב ס'איז א בעל מום, ממילא נישט חל אויף דעם קיין שום קדושה ס'איז גארנישט, איז אויב אזוי איז די מליקה איז געהעריג נבילה. אזוי זאגט רבי יוחנן, רבי אלעזר אמר אפילו בבעלי מומין, איתמר נמי אמר רבי אבהו אמר רבי אלעזר, מטהרו ר' מאיר רבי אלעזר האלט אז ר' מאיר איז מטהר נישט נאר בבעלי מומין, נאר אפילו באווזין ותרנגולין, אפילו chickens און geese וואס זענען בכלל נישט קיין מין קודש, נישט דא קיין קרבנות, קרבנות זענען נאר דא פון תורם ובני יונה. אווזין ותרנגולין, איינער מאכט מליקה אויף אווזין ותרנגולין וואס האט נישט קיין שום שייכות, אז פארשטייט זיך ס'איז חולין, און ס'איז חולין און ס'איז אין זיין backyard, איינער מאכט מליקה אויף א chicken אין זיין backyard וואס לכאורה איז נבילה, נישט לכאורה, ס'איז נבילה, נישט קיין שאלה, ס'איז נבילה ממש, נאר וואס? נאר היות מליקה אין קדשים איז מוציא איז די וועג ווי אזוי מען דארף process ן קדשים איז דורך מליקה, און ממילא איז מליקה נישט דומה צו טרייפה ווייל ס'איז נישט שווה בקודש ס'איז נישט שווה בין בפנים ובין בחוץ, איז אויב אזוי זאגט רבי אלעזר אז לויט רבי מאיר אפילו איינער מאכט מליקה אויף א chicken איז די הלכה איז אז ס'איז נישט מטמא בית הבליעה. פשט אזוי, אויב שיסטו די chicken אין די קאפ איז דעמאלטס איז מטמא בית הבליעה. אויב מאכסטו מליקה, איז היות מליקה בפנים איז ער און ממילא יא. On that note איז בעי רבי ירמי' ערב עז מאי. פשט אזוי, עגלה ערופה ווייסט דאך יעדער וואס דאס איז. יא, אז עס שטארבט איינער אינדרויסן פון די שטאט, ווייס נישט וואס די מעשה איז, מען איז מודה, מען איז קיינעם, די כהנים, און מען נעמט אראפ א עגלה, א קעלבעלע צו א נחל איתן, א הארטע שטיקל ערד, דארט אזא מדבר type פון ערד, וואס איז דא דארט, וואס איז לא יזוע, וואס מען האט קיינמאל נישט גארנישט געטון דארט, און מען chop ט אפ די קאפ פון א קעלבעלע מיט א האק, פון די back, פיין. so די חברה האבן געברענגט נישט א קעלבעלע, זיי האבן געברענגט א ציגעלע. איז פארשטייט זיך זיי זענען נישט יוצא מיט א ציגעלע ווייל די תורה זאגט נישט מ'זאל ברענגען א ציגעלע, די תורה זאגט מ'זאל ברענגען א קעלבעלע. פיין. יעצט, לכאורה וואס איז פשוט אויף די גמרא אויכעט איז, אז די קעלבעלע וואס מ'דארף יא ברענגען די עגלה ערופה איז נישט מטמא אלס נבילה ווייל די תורה זאגט מ'זאל עס אזוי טון, די גמרא וועט שוין באלד זאגן פארוואס נישט. אבער די די עגלה נאכדעם וואס מ'האט אפגעטשאפט אזוי, אויב אין דיין backyard דו נעמסט א האק און דו chop סט אפ די קאפ פון א פון א שעפסעלע, פארשטייט זיך ס'איז נבילה, און ס'איז מטמא, נישט נאר ביי בית הבליעה, ס'איז מטמא במגע במשא, יא? יעצט, די עגלה ערופה איז נישט מטמא נבילה, ווייל אזוי האט די תורה געזאגט מ'זאל טון, מ'זאל אפ chop ן די קאפ. פיין. יעצט. יאך האב געברענגט אנשטאטס א עגלה האב איך געברענגט, די גמרא גייט באלד זאגן ס'נישט מטמא, אנשטאטס א עגל האב איך געברענגט א עז, און איך האב געמאכט אויף דעם בקופיץ מאחוריו, נו וואס איז די הלכה? ביז היינט וואלסטו געזאגט פשוט אז ס'איז נבילה, וואס הייסט? אויב ס'איז נישט קיין, אויב דאס איז נישט די מצוה איז עס זיכער נבילה. אבער אויב אונז האבן יעצט געזאגט אז היות ס'איז דא אזא מושג פון מאכן מליקה ביי תורים און בני יונה ביי קדשים איז אפילו ווען דו מאכסט מליקה פאר chicken אין דיין backyard איז די הלכה ס'איז נישט מטמא בית הבליעה, איז אויב אזוי קען זיין אז אויב די תורה זאגט אז ס'איז דא א עגלה וואס מ'דארף דא מאכן בקופץ מאחוריו און דעמאלטס איז נישט מטמא דעם איז נבילה, איז אזוי אויך ווען דו מאכסט מיט א עז איז נישט מטמא דעם איז נבילה. בעי רבי ירמי' ערף עז מאי אווזא ותרנגולים ט איז אזוי, ס'איז דא א צד פון זאגן אז אווזא ותרנגולים טמא מאי דמינא דעופות נינהו, ס'איז א מין עוף, אבל עז לאו מינא דעגלה היא, דאס איז א בהמה גסה, דאס איז בהמה דקה, עס קען זיין ס'איז בכלל נישט קיין איין מין, פייגעלעך זענען אלע איין מין, און ממילא איז קען זיין אז דארט איז ר' מאיר מתיר, מה שאין כן דא איז א בהמה גסה בהמה גסה, אדער או דילמא מינא דבהמה היא, ס'איז אלץ איין אלץ בהמות. יתיב רב דימי וקאמר לה לשמעתא אמר ליה אביי, ערשטנס, דאס איז משכח מיר געוואלט וויסן, מכלל דעגלה עריפה טהורה? א עגלה עריפה נישט מטמא נבילה? אמר ליה אין. אמרי דבי רבי ינאי, כפרה כתיב ביה כקדשים, אז שטייט דארט כפר לעמך ישראל, און ממילא איז אזוי ווי קדשים, קדשים איז נישט מטמא, דאס איז אויך נישט מטמא. עכברים זענען געבליבן מיט אונזער שאלה. מתיב רב נתן בר אבויה, מתיב רב נתן אבוה דרב הונא. שטייט ואכל לא תאכלו, אין לי אלא חלב שאסור באכילה מותר בהנאה. ס'דא א ברייתא וואס זאגט אזוי, אז חלב איז דאך מותר, ס'איז נישט מטמא, ס'איז טהור. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שכוח ארי, delicious קאווע. איז שטייט אזוי, חלב טאר מען נישט עסן, אבער ס'איז נישט מטמא. זאגט די ברייתא, אין לי אלא חלב שאסור באכילה מותר בהנאה. חלב של שור הנסקל ועגלה ערופה וואס די בשר איז אויך אסור בהנאה, מנין אז די חלב פון עגלה ערופה איז נישט מטמא? תלמוד לומר כל חלב. זאגט די גמרא, אי סלקא דעתך עגלה ערופה טהורה היא, דו האסט דאך יעצט געוואלט זאגן אז עגלה ערופה איז טהור, איז וואלט געווען א הוה אמינא אז היא טהורה וחלבה טמא? איך פארשטיי נישט, די ברייתא זאגט, איך דארף א עקסטערע פסוק זאגן אז די חלב פון עגלה ערופה וואס די בשר איז אסור, אז די חלב איז מותר. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, דו קענסט דיך פארשטעלן אז די בשר זאל זיין טמא, און די חלב זאל זיין טהור? דאס איז ממש, דאס איז ממש, דאס איז ממש backwards. I'm sorry, פונקט פארקערט. אז די based אויף וואס אונז זאגן מיר יעצט, איז די בשר פון די עגלה ערופה איז טהור, עס וואלט געווען א הוה אמינא צו זאגן אז די חלב זאל זיין טמא. א נארמאלע טויטע קעלבעלע, יא די ברודער פון די עגלה ערופה, איז אויך א עגלה, ער זיין לעצטע נאמען איז נישט ערופה, זיין לעצטע נאמען איז נבילה. so עגלה נבילה איז זיין בשר איז טמא, און זיין חלב איז טהור. און דו זאגסט מיך אז דו וואלסט געהאט א הוה אמינא אז עגלה ערופה זאל די בשר זיין טהור, און די חלב זאל זיין טמא. דאס מאכט נישט קיין sense. פארוואס האט די ברייתא בכלל א הוה אמינא? איז meaning, based אויף וואס דו זאגסט יעצט, בשלמא אויב דו זאגסט אז עגלה ערופה איז נבילה, איז קען זיין עגלה ערופה איז אסור בהנאה איז ער נבילה, און די בשר איז אויכעט. אבער צו זאגן אז ער זאל זיין טהור און די חלב זאל זיין טמא, דאס מאכט נישט קיין sense. זאגט די גמרא, אי סלקא דעתך עגלה ערופה טהורה, דאס וואס אונז זאלן מיר יעצט זאגן, היא טהורה וחלבה טמא? זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, היכא דערף מערב לא איצטריכא ליה. אויב ס'איז געווען א געהעריגע כשר'ע עגלה ערופה, איז פשוט אז די חלב איז טהור און די בשר גראדע איז אויך טהור. נאר וואס? בקיצור היכא דשחט משחט, אז מ'האט עס גע'שחט'ן, און אויב מ'האט עס גע'שחט'ן, איז דעמאלטס די בשר, איז דעמאלטס די בשר נבילה. הערסט א מעשה? די גמרא האלט יעצט אז א עגלה ערופה, נאכאמאל, בשעת ער לעבט identify ט ער אלס א עגלה ערופה, יא? מ'האט אים, מ'האט אים dedicated צו זיין א עגלה ערופה. איז יעצט די איינציגסטע וועג ווי אזוי ער ווערט מותר, כאילו, ס'איז נישט מותר, אבער ווי ער ווערט, ווי זיין בשר גייט ווערן אויס נבילה, איז אויב מ'טוט מצוות מיט דעם, און דאס איז אויב מ'מאכט, אויב מ'איז עורף. אבער אויב מ'איז שוחט, אויב מ'איז שוחט, איז איז אסור בהנאה, דו גייסט אים נישט מתיר זיין גארנישט מיט זיין שחיטה. איז אויב איז עס נישט מתיר מיט די שחיטה, איז דעמאלטס בלייבט ער נבילה און ער איז מטמא. איז די שחיטה גייט אים נישט מטהר זיין. עס וואלט געווען א הוה אמינא אז אזא חלב זאל זיין טמא, קא משמע לן אז א חלב איז טאקע טהור. זאגט גמרא ותנא ליה שחיטה לטהרה מידי נבילה. זאגט גמרא איך פארשטיי נישט פארוואס טוט טוט נישט אויף די שחיטה? אז אונז ווייסט מיר אז שחיטה טוט אויף אפילו ביי א טריפה, שחיטה טוט אויף אז בדרך כלל זאל מען מטהר זיין בנבילה, פארוואס דא זאגסטו אז אויב מען האט עס גע'שחט'ן איז עס נישט די שחיטה נישט מוציא מידי נבילה? זאגט גמרא ביסט גערעכט. אוודאי א עגלה ערופה, סיי וואס מ'האט עורף געווען, סיי וואס מ'האט שוחט געווען, איז די הלכה איז אז נישט זיין בשר און נישט זיין חלב איז מטמא נבילה. נאר וואס? נאר לא צריכא, די חידוש וואס די פסוק דארף קומען זאגן אז ס'איז די חלב איז נישט טמא, שמייסע, ס'איז געשטארבן. פאר מ'האט עס געשחט'ן, פאר מ'האט עס עורף געווען. ס'איז געשטארבן. איז א נבילה אין די back yard, איז די הלכה איז אז די חלב איז מותר. אבער נבילה פון א עגלה ערופה היות ס'איז אסור בהנאה מחיים, איז דעמאלטס וואלט געווען א הוה אמינא אז די חלב זאל זיין אויכעט אסור, קא משמע לן אז נישט. זאגט גמרא, מכלל דמחיים אסירא, אז ווען ס'איז ווען ס'איז געווען נאך געלעבט האט שוין א שם עגלה ערופה, ס'קען זיין איך וואלט געהאט א הוה אמינא אז א עגלה ערופה ווערט אסור בהנאה נאר נאכדעם וואס מ'טשאפט אפ די קאפ, אבער דו זאגסט מיך דא אז ער ווערט אסור בהנאה נאר שוין פארדעם. גמרא אין, אמר רבי ינאי, גבול שמעתי ושכחתי. אז איך האב געהערט א גבול ווען ער ווערט אסור בהנאה מחיים, איך האב פארגעסן ווען, און אזוי חבריי למימר, און די חברים אין בית מדרש האבן געזאגט, ירידתו לנחל איתן היא עושה אותו. אז נישט ווען מ'איז dedicate עס, ווען מ'ברענגט עס אראפ צו די נחל איתן, דארט ווערט עס אסור בהנאה. און ס'ווערט דארט אסור בהנאה מחיים. און יעצט אז ס'איז געשטארבן, סלקא דעתך ווען יעצט אז ס'איז געשטארבן און די בשר איז מטמא טומאת נבילה, ווייל ס'האט נישט געהאט נישט קיין שחיטה און נישט קיין עריפה וואס ביידע וואלט מוציא געווען די בשר מכלל נבילה, איז יעצט ס'איז געשטארבן איז די בשר איז נבילה און די בשר איז טמא במגע במשא, איז יעמאלט וואלט איך געוואלט ער וואלט איך געמיינט אז די חלב איז אויך אסור, קא משמע לן די בשר די חלב איז נישט אסור, וואס אויב דו ברענגסט א ציגעלע צו א דאס ווייס איך נישט. הדרן עלך חטאת העוף. יעצט גיימיר אנהייבן א נייע פרק. און די פרק איז סאך מער נוגע להלכה היינט, בזמן שאין בית המקדש, איז סאך מער נוגע ווי אלעס וואס מ'האט געלערנט ביז יעצט אין זבחים. matter of fact, די פרק איז נוגע יעדן טאג אין יעדע kitchen, גאנץ, נישט גאנץ, א ריזיג חלק פון הלכות תערובות איז געבויט אויף די פרק, און פיין, דאס איז זאכן וואס וואס איז מחודד תערובות, איינער וואס האט געלערנט איז באקאנט מיט פארשידענע סוגיות אין די פרק, יעצט זייער א heavy פרק, אבער מ'גייט we gonna do our best. די נושא פון די פרק איז קרבנות וואס מישן זיך אויס, מישן זיך אויס איינער דעם צווייטן. לאמיר זען. so, פשוט זאגן וואס מ'גייט לערנען אין די משנה אין א second. די ערשטע הלכה אין די משנה איז, אז ס'איז דא פארשידענע ערליי פסול'ע קרבנות. so, אונז ווייסן מיר, דאס איז זאכן וואס אונז האבן שוין געלערנט, אז ס'איז דא עפעס וואס הייסט חטאת המזיד. חטאת המזיד מיינט אז א חטאת, לאמיר זאגן שמתו בעליה. ס'איז דא פינף הלכה למשה מסיני מ'האט געלערנט, ס'איז דא פינף חטאות המזיד, מ'האט עס געלערנט אין הוריות ניין? כפנים, לאמיר זאגן א חטאת שמתו בעליה, פיין, א איד דארף ברענגען א חטאת, ער האט מקדיש געווען א בהמה, לשם חטאת, פיין, ער איז געשטארבן, יעצט איז ער געשטארבן, די הלכה איז די בהמה קען מען גארנישט טון מיט, איז וואס טוט מען מיט דעם? עס דארף שטארבן, so basically מען הרג'ט עס. מ'שפארט איין א צימער אן קיין עסן און ס'שטארבט. נאכדעם איז דא קרבנות וואס זענען פסול אלס א קרבן. ס'איז פסול אלס א קרבן. יעצט, ס'איז מותר פאר א מענטש אזא מין בהמה, מותר פאר, לאמיר זאגן א רביע מיט א נרבע. רביע מיט א נרבע מיינט איינער וואס האט, א בהמה וואס א מענטש האט געזינדיגט מיט דעם. אדער א בהמה וואס א מענטש האט dedicated פאר עבודה זרה, אדער א בהמה וואס א מענטש האט געדינט. דאס איז רביע נרבע מוקצה ונאבד, לאמיר זאגן. so דאס, דו מעגסט עס עסן, supper, no problem, קענסט שעכטן א בהמה, עסן געזונטהייט. א פאר א קרבן איז עס מיאוס, טאר מען עס נישט ברענגען. יעצט, so דו האסט הונדערט קרבנות, עס האט אריינשפאצירט אין די סטאדע א מוקצה. יעצט, וואס קען מען, וואס טוט מען דא? so, אדער, ניין, I'm sorry. די נושא פון די משנה איז, אז דו האסט א בהמה וואס איז, וואס איז א קרבן, האסט א קרבן, און די בהמה האט אריינגעוואקט אין א סטאדע וואו ס'איז דא מוקצה ונאבד. און וואס טוסטו יעצט? איז יעצט איז אזוי, so די בהמות זענען נישט אלע, so אין די ערשטע case אין די משנה, פון די חטאת המזיד, איז קענסטו גארנישט טון, ווייל די הלכה איז אז ס'ווערט נישט בטל, דאס איז סתם. גארנישט ווערט נישט בטל יעצט אין די case, ס'קען נישט בטל ווערן, so אויב ס'ווערט נישט בטל איז אלע בהמות אין א case פון חטאת פון מזיד, גייען גייסטו יעצט דארפן הונדערט בהמות הרג'נען, ווייל ס'איז דא דא א בהמה וואס מוז שטארבן, און ס'איז נישט מותר פאר א זר אין any way, ס'איז נישט דא קיין וועג ארויס, און ממילא גייען אלע דארפן שטארבן ווייל ס'ווערט נישט בטל, איז קיין איין בהמה קענסטו גארנישט טון, קענסט נישט ברענגען אלס א קרבן, ווען קען זיין דאס איז מזיד, ס'קען זיין, בקיצור. יעצט, וואס איז אויב דו האסט הונדערט בהמות, אויב דו האסט אזא מין פסול וואס איז נישט מזיד? נאר ס'איז מ'קען נישט ברענגען אלס א קרבן, איז דעמאלטס עס דארף מען ווארטן ביז אלע פון די בהמות באקומען א מום, און ווען ס'באקומט א מום איז עס צו פארקויפן די איז יעצט פשט היות די בהמה איז נישט אסור בהנאה, און אויך די בהמה איז נישט מתה, ס'איז נישט קיין חיוב וואס די בהמה דארף שטארבן, איז דעמאלטס קענסטו ווארטן ביז ס'קומט א מום, לייזט אויס די געלט, קויפסט מיט די געלט די קרבן וואס דו האסט געדארפט originally ברענגען, און you're good to go. דאס איז די ערשטע צוויי הלכות אין די משנה, לאמיר זען. כל הזכין שנתערבו בחטאות המתות. any קרבנות וואס זענען געשטארבן, וואס זענען אויסגעמישט געווארן מיט חטאות המתות. so לאמיר זאגן דו האסט אין דיין סטאדע א עולה מיט א שלמים, מיט א תודה, מיט הונדערט בהמות וחולין, ס'גייט מיר נישט אן. און אלע די בהמות איז אויסגעמישט געווארן דארט א חטאת המתות. און וואס איז די הלכה? או בשור הנסקל, וואס איז דאס אסור בהנאה? so דו האסט א בהמה וואס איז געווארן אויסגעמישט, אדער האסט א איסור הנאה וואס איז געווארן אויסגעמישט מיט דיינע בהמות, איז אלע דיינע בהמות זענען ספק אסור בהנאה, און א בהמה, א לעבעדיגע בהמה ווערט נישט בטל אין אנדערע בהמות, איז וואס טוסטו יעצט? איז אלע דיינע בהמות זענען ספק אסור בהנאה, איז ממילא קיין איין בהמה קענסטו נישט עסן, ווייל דאס איז א ספק שור הנסקל. איז א ספק שור הנסקל אדער ספק חטאת המתות וואס ביידע פון זיי ווערן נישט בטל און ביידע פון זיי דארפן שטארבן. און וואס איז די הלכה? יומתו כולן, דארפן אלע שטארבן. finished. אלע ווערן אסור בהנאה, אלץ איז טויט, אלץ איז געענדיגט. נתערבו נישט אין חטאת המתות, נאר דו האסט דיין עולה מיט דיין שלמים מיט דיין חולין וואס איז נתערב געווארן ב שור שנעבדה, so לאמיר רעדן דא פון א עולה. האסט איין שעפעלע, א קרבן עולה. ער האט אריינגעוואקט אין א סטאדע, שנתערבו, נתערבו בשור שנעבדה בו עבירה. יעצט נעבדה בו עבירה אין א אופן וואס איז פארשטייט זיך אסור נאר פאר פאר הקדש. למשל, שהמית את האדם על פי עד אחד או על פי הבעלים. אויב ס'האט געהארגעט א מענטש על פי עד אחד על פי הבעלים, ס'נישטא קיין צוויי עדים. אויב ס'דא צוויי עדים איז א שור הנסקל אסור בהנאה, דאס איז די ערשטע פאל אין די משנה אז יומתו כולן. אבער דא איז איז עס נעבדה בו עבירה sorry, נישט נעבדה בו עבירה, ס'איז ס'איז הרג על פי עד אחד אדער על פי הבעלים, וואס דעמאלטס איז עס נישט נישט קיין שור הנסקל. אדער א רביע מיט א נרבע מיט א מוקצה מיט א נאבד מיט א אתנן מיט א מח יא, א רביע מיט א נרבע איז איז א זכר אדער נקבה געטון אן עבירה מיט א מיט א מענטש, מוקצה איז אז מ'האט עס dedicated פאר עבודה זרה, נאבד איז מ'האט בפועל געדינט עבודה זרה מיט דעם, אתנן מיינט אז מ'האט עס גענוצט פאר א זונה צו trade ן די services, מחיר איז מ'האט געקויפט א הונט מיט די געלט, ס'הייסט מחיר כלב, כלאים, כלאים מיינט עס איז אויסגעמישט א שעפסעלע מיט א ציגעלע, טריפה, א יוצא דופן, די אלע זענען פסול צו ברענגען אלס א קרבן. איז יעצט, דו האסט א עולה און ער האט אריינגעוואקט אין א סטאדע פון מוקצה ונאבד, אדער כלאים אדער מחיר כלב, איז יעצט איז אזוי, וואס זאל מען טון? ער איז נישט אסור בהנאה, איז די אלע זענען מותר פאר א זר, מען מעג עס בעצם עסן, איז ס'ווערט טאקע נישט בטל, אז אויב ס'ווערט נישט בטל, איז any בהמה קענסטו נישט קענסטו נישט יעצט סיי נישט מקריב זיין ווייל קען זיין ער איז א מחיר כלב, און דו קענסט אים נישט געבן פאר א זר צו עסן ווייל קען זיין ער איז א קרבן, קען זיין ער איז די עולה, דו ווייסט דאך נישט וועלכע איז וואס. איז וואס איז די הלכה? ירעו עד שיסתאבו, זאלן זיי פאשען ביז זיי באקומען א מום, און דעמאלטס ימכרו, זאל מען פארקויפן די בהמה, און ויביא בדמי היפה שבהן מאותו המין. איז דעמאלטס, לאמיר זאגן ס'איז געווען א עולה, איז דעמאלטס די טייערסטע, פארשטייט זיך ס'דארף זיין די טייערסטע בהמה, ווייל קען זיין די טייערסטע, לאמיר זאגן דו האסט פארקויפט די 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 בהמות, האסט געהאט דא זעכציק בהמות, וואס אלע פון זיי האסטו געדארפט ווארטן ביז זיי אלע האבן א מום, ווייל פארדעם איז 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 יעדער איז איז דאך יעדער איינס א ספק הקדש, און ממילא קען מען עס נישט פארקויפן, איז גייסטו זיי אלע נעמען צו עפעס א bumpy terrain, און זיי לאזן דארט פאשען פאר א וואך צייט ביז זיי אלע באלן זיך אן די ביינער, און נאכדעם פארקויפסטו זיי אלע, האסט פארקויפט אין די range פון הונדערט דאלער א שעפסעלע ביז 250 דאלער, איז יעצט דארפסטו נעמען 250 דאלער ווייל דו דארפסט assume ען אז דיין טייערסטע בהמה איז געווען די הקדש, איז 250 דאלער, יעצט גייסטו קויפן א עולה, און די רעסט וועסטו פארקויפן און געזונטערהייט. נתערבו בחולין תמימים, אויב דו האסט הקדש וואס איז געווארן אויסגעמישט מיט חולין תמימים, איז דעמאלטס דאס איז נישט קיין פראבלעם. meaning ס'איז א פראבלעם ווייל דו ווייסט דאך נישט וואס איז וואס איז הקדש און וואס איז נישט, אבער וואס דו קענסט טון איז ימכרו החולין לצורך אותו המין, איז דעמאלטס איז לאמיר זאגן דו האסט א שעפסעלע וואס האט אריינשפאצירט אין א עולה אין חולין, יעצט וואס דו קענסט טון זייער simple איז דו לייגסט ארויף א גרויסע sign, נעמסט אלע קיין ירושלים, לייגסט ארויף א sign דער וואס וויל קויפן א קרבן עולה קען קויפן א עולה, און finished, און יעדע בהמה וועט גיין לצורך עולה, יעצט און finished, איז די עולה וועט אנקומען אלס א עולה, די אנדערע בהמות וועלן אויך אנקומען אלס עולה, דאס מאכן געלט אויך, ס'איז נישט קיין פראבלעם. ווייל ס'איז דא דא א עולה. יא, אבער יעדע איינס איז א ספק עולה. יעצט, לשם וועמען איז עולה, דאס וועלן מיר זען אין א מינוט. קדשים וקדשים. וואס איז אויב א עולה האט אריינשפאצירט אין א סטאדע ווי ס'איז דא אנדערע עולות, דאס איז בכלל נישט קיין פראבלעם. איז יקריב לשם מי שהיא. יא, יא האסט א עולה ב א א קדשים וקדשים מין במינו, ס'מיינט א עולה בעולה, איז דעמאלטס מיין עולה מיט דיין עולה זענען אויסגעמישט. און די זעלבע זאך מ'דארף זאגן אין די case ווי איך האב פארקויפט אלע חולין לשם עולות. איז וואס גייט מען דארפן טון? איז ווען מ'זאגט אז דער כהן מקריב זיין א עולה, איז ער עס מקריב אן זאגן לשם וועלכע בעלים, ער איז מקריב לשם בעלים, ער זאגט נישט וועלכע בעלים, ער איז מקריב לשם בעלים איז יוצא געווען ממה נפשך, איז וועגן דעם מיין עולה מיט דיין עולה האבן זיך אויסגעמישט ברענגט מען ביידע לשם עולה און finish, לשם די בעלים. און די זעלבע ווען איך פארקויף די די חולין שנתערבו און איך פארקויף עס בדמי עולה אויכעט, איז גייט די כהן עס דארפן מקריב זיין לשם בעלים, ווייל, meaning נישט די בעלים, לשם מי שיהיה הבעלים. פארוואס? ווייל again, איך ווייס נישט צו ס'איז דאס דאס איז יענעמ'ס עולה אדער יענעמ'ס עולה. מ'האט מקריב געווען זיין עולה. מ'האט מקריב געווען, ער האט דאך נישט, אויב חולין איז ערבי, אויב זיין עולה איז ערב בחולין, איז דארף ער נישט, פארוואס דארף ער ברענגען נאך א עולה? זיין עולה איז אנגעקומען אויפן מזבח, finished, יענעמ'ס עולה איז אנגעקומען אויפן מזבח, יענער האט דאך נישט מקריב געווען א אנדערע עולה, יענער האט דאך נאר געברענגט די עולה. איך ווייס נישט, קען זיין מען זאגט אים פארדעם אז דאס איז די עסק. איך ווייס נישט צו ער דארף ברענגען נאך א עולה. די שאלה דא איז, אה. קדשים וקדשים מין בשאינו מינו. דאס איז א גרויסע פראבלעם. אז מין בשאינו מינו איז די עולה מיט א שלמים האבן זיך אויסגעמישט, איז חורבן חורבן נורא, וואס טוסטו יעצט? איז א עולה קענסטו נישט ברענגען ווייל ס'האט אנדערע מתן דמים, ס'האט אנדערע הלכות, ס'איז מ'עסט עס, ס'איז קאמפליצירט, דו קענסט נישט סתם מאכן די מערסטע חמור, ווייל לאמיר זאגן ס'איז א חטאת מיט א עולה האבן זיך אויסגעמישט. חטאת מיט א עולה האבן זיך אויסגעמישט איז איז א חטאת איז די ארבע מתנות על ארבע קרנות, און איז א חטאת און עולה גייען זיך כמעט קיינמאל נישט אויסמישן, ווייל א חטאת איז בדרך כלל א נקבה, און א עולה איז א זכר, איז איז וואס איז וואס איז די וואס וועט זיין? יעצט ס'קען אויסקומען, ס'וועט אויסקומען ביי א עולה פון א נשיא, א עולה פון א נשיא איז א זכר, און ס'קען זיך אויסמישן, און דעמאלטס אבער למעשה ער האט מתן דמים אינעווענדיג און ער אינדערויסן, איז וואס וועט דא זיין? איז ירעו עד שיסתאבו. איז גייט מען דארפן מאכן די זעלבע מעשה. מען גייט דארפן מאכן ירעו עד שיסתאבו, און ביז ס'באקומט א מום, ס'באקומט א מום קען מען עס פודה זיין, מען איז עס פודה און נאכדעם קויפט מען ויבא בדמי יבש מהן ממין זה, ובדמי יבש מהן ממין זה, ויפסיד המותר מביתו. so דא איז דא, דא איז דא צוואנציג בהמות לאמיר זאגן, און ס'האט זיך דא אויסגעמישט א עולה מיט א חטאת. וואס טוסטו יעצט? יעצט דארפסטו assume ען אז יעדע בהמה איז אדער א עולה אדער א חטאת. און וואס דו גייסט טון איז, דו פארקויפסט אלע בהמות, לאזט ווארט ביז יעדער באקומט א מום, און יעצט די צוויי טייערסטע בהמות, איז פשט נישט די טייערסטע, whatever די טייערסטע בהמה איז געווען, לאמיר זאגן די טייערסטע בהמה האט זיך געקויפט פאר 250 דאלער, איז יעצט דארפסטו פאר 250 דאלער קויפן א עולה, פאר 250 דאלער קויפן א חטאת, און too bad, וועסט פארלירן whatever whatever ס'איז, דו גייסט דארפן spend ן, אפילו ס'איז נאר געווען איין בהמה וואס האט זיך געקויפט פאר two fifty, און די אנדערע בהמה האט זיך געקויפט פאר two hundred, איז די עקסטערע fifty, ווייל דו דארפסט assume ען אז די two fifty איז געווען either one, און ממילא דארפסטו ברענגן סיי א חטאת סיי א עולה פאר two fifty, און you're good to go. די רעסט פון די געלט קענסטו האלטן אויב ס'איז דא די אנדערע געלט. איז ווי איז היבש ממין זה ווי איז היבש ממין זה. דאס נאר איז מבית אוי. נתערבו בבכור ובמעשר. וואס בבכור און במעשר? וואס איז די הלכה מיט בכור און מעשר? א בכור, א בכור איז גייט פאר די כהנים. so אויב דו האסט א קרבן, אויב דו האסט א קרבן וואס האט זיך אויסגעמישט מיט א בכור, וואס גייט פאר די כהנים, אדער במעשר, ניין, נישט דאס איז די ווארט, אז א בכור און מעשר, בכור און מעשר איז די הלכה איז אזוי, איין מינוט, די הלכה איז אזוי ביי בכור און מעשר, וואס געשעט היינט מיט א בכור? בזמן שאין בית המקדש, איינער האט אין די back yard, מיינע קינדער ווילן א ציגעלע מיט די נייע הויז, איך האב געזאגט אז יעצט קען מען נישט האבן קיין ציגעלע ווייל יעצט האבן מיר נישט קיין back yard, נייע הויז קומט מיט א back yard, עס קען שטארק שטארק יתכן אז עס קומט א ציגעלע, איז יעצט, so לאמיר זאגן מ'גייט האבן א ציגעלע, ציגעלע וועט האבן א baby, א בכור, וואס טוט מען דעמאלטס? ס'איז א גרויסע פראבלעם. so די הלכה איז אז מ'דארף ווארטן ביז מ'באקומט א מום, איז ער נאכל במומו לכהנים. דאס איז די הלכה. איז. לאמיר זען. איז אזוי. איז ער נחבא מי מלקהן. יא. יא. ס'איז נחבא מי מלקהן. איז יעצט. so מיך איז נתערב געווארן, מיך איז נתערב געווארן א א קרבן מיט א בכור. יעצט, so ווען זיי באקומען א מום, so לאמיר זאגן די הלכה איז קדשים בקדש מום שאינו מינו איז איז ימכרו, איז איינמאל ס'באקומט א מום בעצם איז good to go, קען איך עס האלטן, right? meaning איך דארף פארקויפן און איך דארף איך דארף קויפן א קרבן מיט מיט יענע געלט. אויב ס'איז אויב ס'איז אויסגעמישט געווארן מיט בכור און מעשר, איז יעצט קען איך שוין נישט פארקויפן, ווייל בכור און מעשר, ווייל בכור דארף איך געבן צו פאר די כהנים אפילו ס'האט א מום. איז יעצט וואס זאל איך טון? יאכל לבכור בכור ומעשר. און finish. און מ'גייט עס עסן נאכדעם וואס ס'באקומט א מום, איז איינמאל דאס באקומט א מום איז אלע בהמות אין די סטאדעס דארף איך געבן פאר די כהנים. אויב ס'איז א בכור. אויב ס'איז א בכור יעצט האט א מום איז איך קען עס נישט פארקויפן. אבער איך האב. וואס? ניין איך קען נישט פודה זיין, וואס איך קען נישט פודה זיין א בכור. פשט אזוי, אויב איך האב, ניין דאס איז א גרויסע, anyway, אויב דו האסט, א מעשר איז אנדערש, מעשר קען מען עסן די פלייש, מ'דארף עס פודה זיין, און מ'דארף פארקויפן די פלייש, whatever ס'איז, אבער די שאלה איז צו ער רעדט דא פון חולין וואס איז נתערב בבכור אדער וויפיל אזייגער איז? okay, מאך מיך אפאר מינוט, גיב מיך א second. אה, so די הלכה איז אזוי, אז א בכור ומעשר דארפסטו ברענגען לכתחילה אלס א קרבן. אויב ס'האט א מום איז עס נאכל, א בכור איז נאכל פאר די כהנים, און א מעשר איז נאכל פאר די בעלעבאס, whatever. so, so, מ'דארף עס, די, די, מ'קען עס עסן. איז יעצט, אויב איינער האט א בכור ומעשר וואס איז אויסגעמישט געווארן מיט אנדערע בהמות, איז דארף ער ווארטן ביז אלעס האט א מום, און נאכדעם קען ער עס עסן, און ער דארף עס נאר, ער דארפן אויסלייזן, ער וועט עס דארפן אויסלייזן, זיי דארפן עסן בתורת בכור, אבער כ'פארשטיי נישט וויאזוי מ'לייזט עס אויס, כ'מיין ס'גייט פאר די כהנים. מ'קען נישט אויסלייזן. בכור איז קדוש מרחם. so וואס איז די הלכה? מ'ווארט ביז אלעס באקומט א מום. so וואס רעדט מען דא? again, מ'רעדט אז א קרבן האט זיך אויסגעמישט מיט א בכור. א קרבן האט זיך אויסגעמישט מיט א בכור, ווארט מען ביז אלעס באקומט א מום. יעצט אלעס באקומט א מום, איז די קרבן איז אזוי, די קרבן ווערט מחולל, די עולה לאמיר זאגן, קען מען מחלל זיין אויף געלט, און די בכור קען מען עסן כמו שהיא, דאס איז די ווארט, די בכור קען מען עסן כמו שהיא, און די מעשר. so וואס גייט מען טון? מען גייט נעמען געלט, מען וועט פודה זיין די עולה, און finished. That's it, און די עסט די בכור. דאס איז די ווארט, I'm sorry for confusing, ס'איז זייער simple. א בכור מיט מעשר, די הלכה איז אז איינמאל זיי באקומען א מום קען מען עס עסן. זיי האבן הלכות וויאזוי מען דארף עס עסן, אבער מען קען עס עסן. איז יעצט וואס געשעט אזוי, א עולה האט זיך אויסגעמישט, okay, focus יעצט, forget it, א עולה האט זיך אויסגעמישט מיט א בכור, און איז וואס דו דארפסט טון איז, אז דו ווייסט וואס ביידע באקומען א מום, דו ביסט פודה די עולה, און די בכור עסטו, און finished. meaning דו עסט ביידע בעצם. דו עסט ביידע בהמות. דו דארפסט ביידע עסן בתורת בכור. right? ווייל די עולה האסטו פודה געווען איז שוין נישט דא דא קיין עולה, יעצט גייסטו קויפן מיט די געלט א אנדערע עולה, no problem, און יעצט ביידע פון די בהמות דארפסטו עסן בתורת בכור, ווייל דו ווייסט דאך נישט וועלכע איז די בכור, און דו קענסט נישט אויסלייזן די בכור, right? Meaning דו קענסט נישט מחלל זיין די קדושה פון די בכור. אפשר דער וואס האט אויסגעלייזט די עולה איז געווען א בכור. גערעכט, וועגן דעם דארפסטו ביידע עסן בתורת בכור. יא, so וועגן דעם די געלט גייסטו קויפן א אנדערע עולה, און וועסט ביידע עסן בתורת בכור. Whatever מיט די, מען מעג עס נישט פארקויפן ביי א butcher shop, ס'איז פארשידענע sensitivities די בכור מיט די מעשה, ווי אזוי מען דארף treat ן א בכור וואס האט באקומען א מום. זאגט די און זאגט די משנה, הכל יכולין להתערב, אלץ קען זיך אויסמישן חוץ מן החטאת והאשם. א חטאת איז אייביג א נקבה, א אשם איז אייביג א זכר, די צוויי זיי זענען שעפסעלעך ציגעלעך, whatever, זיי קענען זיך קיינמאל נישט אויסמישן און ממילא איז פשוט סתם אלע אנדערע קרבנות קענען זיך technically אויסמישן, חוץ פון דאס איז קיינמאל נישט דא אזא מיקס. זאג מיר מאי אפילו. די גמרא האט פארשטאנען אז ווען ס'שטייט אז אפילו אחד בריבוי, ס'שטייט אז אויב א בהמה, איין בהמה האט זיך אויסגעמישט מיט טויזנט חטאות המתות, און די הלכה איז אז די אפילו ס'איז 10,000 חטאות המתות, איז די איין בהמה גייט שטארבן. זאגט די גמרא מאי אפילו, פונקט פארקערט. זאגט די גמרא מאי אפילו, ס'איז זיכער, ס'איז ברוב, ס'איז בטל ברוב. זאגט די גמרא ניין, נאך גמרא, כל הזבחים שנתערבו בהן חטאות המתות, any קרבנות וואס האט זיך אויסגעמישט איין חטאת המתה אין 10,000 או שור הנסקל, אפילו אחד בריבוא, אפילו איין עולה אין 10,000, I'm sorry, אפילו איין חטאת המתות אין 10,000 עולות, איז דעמאלטס די הלכה איז אז אלע די 10,000 עולות איז גייען זיין ימות. איז די גמרא, תנינא חדא זימנא, ס'איז א אפענע משנה, וואס דארף שטיין די משנה, איז דא די משנה ערגעץ אנדערש שטייט, כל האסירים לגבי מזבח, אז anything וואס איז אסור לגבי מזבח, אוסרים בכל שהם, הרביע והנרבע וכו', איז ס'שטייט אין די משנה אין תמורה, אז any קרבן וואס מישט זיך אויס מיט אנדערע קרבנות, די הלכה איז אז בהמות ווערן נישט בטל ברוב, איז אויב ס'ווערט נישט בטל ברוב שטייט שוין דארט אז אויב איין בהמה איז אסור בהנאה ווערן אלע אסור בהנאה, און שטייט אויב איינער ווערט אסור ירעו עד שיסתאבו ווערן אלע אסור ירעו עד שיסתאבו, די גאנצע הלכה בעצם אין די משנה איז, ס'איז זייער א simple הלכה, די ערשטע צוויי הלכות אין די משנה איז, אז אויב עפעס איז אסור צו ברענגען א קרבן ס'מישט זיך אויס מיט אנדערע בהמות אפילו 10,000, די הלכה איז בהמות ווערן נישט בטל, so אויב די בהמה איז אסור בהנאה ווערן אלע אסור בהנאה כדי אויב די בהמה איז נאר אסור לגבי מזבח איז ירעו עד שיסתאבו, ויפלו דמים ימכרו בדמיהם whatever ס'איז. Right דאס איז די הלכה פון די משנה, די זעלבע משנה שטייט שוין אין תמורה לגבי אסירים לגבי מזבח, איז פארוואס דארף די משנה שטיין צוויי מאל? זאגט די גמרא, אמר רב אשי אמריתא לשמעתא כמאי דרב שימי, ווי האט זיך געמאכט א צריכה, זי האט געזאגט אזוי, דאי התם אויב ס'וואלט נאר געשטאנען אין די משנה תמורה וואס דארט שטייט נאר די הלכה פון די פון איסורים לגבי מזבח הוה אמינא הני מילי לגבוה, נו, ווען ווערט א בהמה וואס איין מישט זיך אויס אין אסאך, ווען קען ער אסר'ן אלע? דאס איז נאר אויב די בהמה איז אסור לגבוה און ס'איז דא א פתרון. אבל להדיוט, אבער אויב ס'איז אסור אויך פאר הדיוט, למשל די הלכה פון חטאת המתות שור הנסקל, אימא לא, איז אפשר בין איך נישט מחמיר אזויפיל, אפשר גיי איך נאר מחמיר זיין זאגן אז ס'ווערט נישט בטל ברוב, אין א case ווי ס'איז דא א פתרון, מ'גייט נישט דא הרג'נען 10,000 בהמות מאכן א massacre אויב אויב ס'איז חטאת המתות אדער שור הנסקל, פיין אויב דו האסט א פתרון אז ימכרו יפלו במום, פיין איז אפשר אין אזא case וועט מען מחמיר זיין און אויב נישט נישט. אין דעם דארף שטיין דא די משנה וכל הזבחים. ואי מהכא הוה אמינא, נו, דו ווייסט פארוואס דא איז ווייל הוא דאיסורא הנאה נינהו, דו ווייסט פארוואס עס ווערט נישט בטל ווייל די איסור איז אזוי חמור ס'איז אסור בהנאה וועגן דעם ווערט עס נישט בטל אפילו בריבוי, אבער אבל הני וואס זענען נאר פסול לגבי מזבח און די איסור בעצם נישט אזוי חמור ס'נישט קיין איסור הנאה איז אימא לא וועגן דעם צריכא. זאגט די גמרא דאס איז נישט אמת, פארוואס? ווייל דלאו איסורא הנאה נינהו הא תנא ליה. אבער די צווייטע פאל אין די משנה ביי אונז וואס רעדט טאקע פון זאכן וואס זענען נישט אסור בהנאה, איז וואס דארף שטיין די צווייטע פאל אין די משנה, אונז האבן דאך דאס שטייט יא, דאס קען איך יא זען אין די משנה אין תמורה. די צווייטע פאל אין די משנה איז ממש די זעלבע זאך ווי יא די צווייטע פאל אין די משנה ווי ס'איז נישט אסור בהנאה, נישט קיין שור הנסקל, און חטאת המתות, נאר זאכן וואס זענען מוקצה נאבד און וכו', יא די ליסט פון איסורים נאר לגבוה. איז די איסורים לגבוה, למעשה די משנה שטייט צוויי מאל, די משנה שטייט סיי אין זבחים אז איסורים לגבוה איז ירעו עד שיסתאבו, און ס'שטייט אויך אין תמורה. זאגט די גמרא, מי קתני בקמא? כל שהן התם קתני. יא, ס'שטייט דאך נישט וויפיל. און און דא ביי אונז אין די משנה שטייט אז עס שטייט אפילו בריבוי ווערט עס נישט בטל. איז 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 דארט וואלסטו געוואלט מיינען אז קען זיין ס'ווערט נאר נישט בטל ב whatever ס'איז אבער ס'ווערט בטל אין א גרעסערע number. דא שטייט עס ווערט נישט בטל בכלל. זאג מיר וניתני הא ולא בעי הא. איז זאגט די משנה דארף מען נישט האבן יענע משנה. זאג מיר תקנתא איצטריכא ליה. אז מ'דארף אז די ירי' עד שיסתאוו, ניין, איז וואלט געדארפט שטיין נאר דארט און נישט דא. ניין, אין אונזער משנה פארקערט, אין אונזער משנה שטייט נישט, פארקערט, אין אונזער, צוויי, איך האב געמאכט א פיצי טעות, די, אין, ביי אונז אין די משנה שטייט נישט אז ווערט נישט בטל, ביי אונז אין משנה שטייט זיך רק אז ווערט אויסגעמישט, איז די ריבוי שטייט אויף די ערשטע פאל, נישט אויף די צווייטע פאל. איז ווען ס'וואלט נאר געשטאנען אין אונזער משנה דא וואלט איך געזאגט אז פסילים ווערן בטל במאה אדער במאתים, דארט אין תמורה שטייט עס אפילו במאה ומאתים אויך נישט. זאגט מיר okay, עס זאל נאר שטיין די משנה אין תמורה, זאגט מיר אבער די משנה אין תמורה שטייט נישט די יריעה עד שיסתאוו, די שטייט דא, ממילא דארף מען האבן ביידע משניות. זאגט די גמרא די הדיוט נמי תנא ליה. למעשה איז נישט דא נאך א משנה, און פון יענע משנה וואלט איך געוואוסט דאס דאס אויך. אז וואס? meaning דאס, די גמרא basically זאגט אז פארוואס דארף שטיין די גאנצע זאך, ווייל איך וואלט געוואלט מיינען אז אז איך וואלט נישט געוואלט מיינען. אונז האמיר אזוי, אונז האמיר די ערשטע פאל וואס רעדט פון איסור הנאה. שור הנסקל, חטאת המזיד. כ'האב געמאכט א צריכותא פארוואס איך דארף האבן די משנה אין כל הזבחים, און איך דארף האבן די משנה אין תמורה. פארוואס? ווייל אויב ס'וואלט נאר געשטאנען איסור הנאה וואלט איך געזאגט ווייל ס'איז אזוי חמור, און אויב ס'וואלט נאר געשטאנען די אנדערע וואלט איך געזאגט ווייל ווייל ס'איז דא א פתרון און ווען נישט וואלט עס טאקע נישט געווען אסור. זאגט די גמרא, למעשה, איך דארף ווייטער נישט די משנה אין כל הזבחים מיך צו זאגן די ענין פון איסור הנאה, ווייל ס'איז דא א משנה אין עבודה זרה וואס זאגט שוין באיסור הנאה. אז וואס? די הדיוט נמי תנא ליה, שטייט א משנה ואלו אסורין, די זאכן זענען אסור בהנאה, ואוסרין בכל שהן, עס איז אסור אפילו בכל שהן, אפילו בריבוי, right? וואס זענען זיי? יין נסך, איז איז זאכן וואס זענען אסור בהנאה, און ס'ווערט נישט בטל באלף בריבוי, איז אויב אזוי פארוואס דארף איך האבן א משנה אין זבחים וואו שטייט אז א שור הנסקל וואס ווערט אויסגעמישט מיט טויזנט בהמות, די הלכה איז אז מ'הרג'עט אלע בהמות, לכאורה איז א אפענע משנה אין עבודה זרה וואס זאגט אז ס'איז דא א ליסט פון איסורי הנאה און anything וואס איז אסור בהנאה די הלכה איז אז ס'אוסר די זאכן יענע זאכן זענען אסור בכל שהן און און finished. איז אויב אזוי איז דארף איך נישט די משנה כל הזבחים. בעצם די גאנצע משנה כל הזבחים איז איבעריג. ווייל די רישא וואס רעדט פון איסורי הנאה שטייט אין עבודה זרה אז יין נסך און עבודה זרה וכו' אלע זאכן זענען אוסר בכל שהן און ווערן נישט בטל און ממילא האב איך שוין א משנה וואס זאגט די idea אז איסורי הנאה איז אוסר בכל שהן און איך האב א משנה אין תמורה וואס זאגט אז פסילים לגבי לגבוה ווערן אויך נישט בטל און דאס. יעצט יראה עד שיסתאבו ביי די צווייטע משנה, דאס איז די איינציגסטע זאך דא וואס אונזער משנה האט. חוץ פון דעם איז די גאנצע משנה איבעריג. סאו גמרא צריכה. איך דארף האבן סיי די משנה אין עבודה זרה און סיי די משנה אין כל הזבחים. פארוואס? דאי מהתם הוה אמינא להדיוט. אבל לגבוה, אימא לא נפסדינהו לכולהו. ווען א שור הנסקל מישט זיך אויס מיט טויזנט בהמות וחולין, איז אפשר דארט ווען מען הרג'נעט טויזנט בהמות וחולין, כפרה, וואס איז שוין געשען? ס'איז געשטארבן טויזנט בהמות וחולין. אבער אויב א שור הנסקל האט זיך אויסגעמישט מיט טויזנט עולות, איז וואס, מען גייט הרג'נען טויזנט עולות? איז אפשר וואלט געווען א הוה אמינא אז דאס איז אנדערש. איז וועגן דעם דארף שטיין די משנה כל הזבחים. ואי מהכא הוה אמינא, הני מילי קדשים דמאיס. קען זיין אז א שור הנסקל מישט זיך אויס מיט קדשים, איז דארף מען הרג'נען ווייל מען קען נישט ברענגען א ספק שור הנסקל אויפן מזבח, אבל חולין דלא מאיס, אימא איסור הנאה ליבטלו ברובא, וואלט געווען א הוה אמינא איסור הנאה זאל יא בטל ווערן ברוב צריכה. לסיכום, איז דא דא דריי משניות, און מען דארף האבן אלע דריי, לאמיר אוועקשטעלן וואס די דריי משניות זענען, ס'איז דא צוויי משניות וועגן איסורי הנאה, אז ס'ווערט נישט בטל בגארנישט, און צוויי משניות וועגן פסילים לגבוה וואס ווערן נישט בטל. יעצט, פארוואס דארף איך האבן די משנה אין עבודה זרה? ווייל, לאמיר אנהייבן פון יענע איסור הנאה. ווייל, ערשטנס אזוי, פארוואס דארף איך האבן ביידע פון די פעלער? פארוואס קען איך נישט נאר זאגן איינס? ווייל אויב ס'וואלט נאר געשטאנען איסור הנאה ווערט נישט בטל וואלט איך געזאגט אז ווייל ס'איז מורא'דיג די איסור איז מורא'דיג חמור אזוי ווי איסור הנאה וועגן דעם ווערט עס נישט בטל. ווען ס'וואלט נאר געשטאנען אז עפעס איז אסור לגבי גבוה וואלט איך געזאגט פיין, ווייל דאס האט א פתרון און ווייל ס'האט א מום, אבער עפעס וואס איז אסור בהנאה אינגאנצן, יומתו, איז אפשר דארט ווערן בהמות יא בטל, וועגן דעם דארף שטיין די צוויי general פעלער. פיין. יעצט אז דארף שוין שטיין די general פעלער, דארף איך האבן סיי א איסור הנאה וואס מישט זיך אויס בחולין, סיי א איסור הנאה וואס מישט זיך אויס אין קדשים. ווייל ווען ס'מישט זיך אויס אין חולין וואלט איך געזאגט אז אפשר נאר דארט ווייל ס'גייט מיך נישט אן, ווייל ס'איז נישט קדשים. איז גייט מיך נישט אן אלע שטארבן. ווען ס'שטייט נאר קדשים וואלט איך געזאגט אז ס'מאוס. פיין, וועגן דעם דארפסטו האבן ביידע איסורי הנאה. ווען ס'שטייט נאר, יעצט די ביידע משניות פון פסילים לגבוה, ווען ס'שטייט נאר די משנה אין זבחים, וואלט איך געזאגט אז ס'קען ווערן בטל במאה אדער במאתים, ווייל ס'שטייט נישט אין די משנה וויפיל, אין תמורה שטייט יא אז ס'ווערט נישט בטל אפילו במאתים, ווען ס'שטייט נאר די משנה אין תמורה. דארט שטייט נישט קיין פתרון פון יראו עד שיסתאבו, און דאס שטייט נאר דא, דארף איך האבן די אלע דריי משניות און די אלע פיר הלכות, און דאס איז די היינטיגע בלאט, און שוין.